Tinurong ti Department of Agriculture ti probinsya ti Kalinga para iti panakipatumpal ti 2026 Mechanization Roadshow. Iti aktibidad ni amamo kadagiti manalon dagiti baro a makinarya a dakkel a katulungan da iti produksyon. Agsubsubli ni Angel Kim Pengosro. Kaspaset ti panangpapigsa ti agrikultura iti Cordillera, nailukat ti 2026 Mechanization Roadshow iti probinsya ti Kalinga. Panggap ti aktibidad ng tanduro ti agricultural mechanization, babaan ti panangyam amo dagiti baro a makinarya ken teknolohiya, tapno mapangato ti produksyon ti agrikultura kan maliklikan ti post-harvest losses. Impaganatgat ni DA spokesperson Engineer Arnel de Mesa, at ti roadshow ket tagserbi a plataporma para kadagiti mannalon amang saksi a mismo kadagiti aktual a demonstration ken makasuro kadagiti practical a solusyon ti farm mechanization a makatulong amang parangay iti produksyon ken mangpapigsa iti seguridad ti taraon. Ang mekanisasyon ay hindi konsepto na dapat lamang basahin o panoorin sa mga video. Ito ay dapat mahawakan, makita kung paano gumagana at maranasan mismo ng ating mga magsasaka sa lupang kanilang sinasaka. Tampok iti daytoy a seminar kan actual demonstration dagiti nagduduma nga alikamen a pang-agrikultura, kas iti fruit and vegetable dryers, boom sprayers, four-wheel tractors ken daddumapay a makinarya. Itampok ti roadshow itaatawan ti dakkel a kontribusyon ti Kalinga iti agrikultura ti Pilipinas. Kas maysa kadagiti kang runaan a probinsya ti Pagilian amang papataod iti pagay. Iti mensahe ni Governor James Idubang inbasa ni Attorney John Paul Baguiwan, impaganatgat na ang napatag ti mechanization amang taming iti labor shortages. To sustain this road, we must equip our farmers with modern technologies that enable them to produce more efficiently despite labor shortages, rising production costs, and the challenges caused by climate change. Tinasao a roadshow katindawluan ti Department of Agriculture, Philippine Center for Post-Harvest Development and Mechanization, kadwa ti DA-CAR, Korea Agricultural Machinery Industry Cooperative, ken Office of the Provincial Agriculturist Kalinga. Angel Kim Pengosro para iti Pagilian.